Bana ba Nzambi, moyo wenu lelu kabidi ne disanka bua tuetu kupetangana lelu wa dia lumingu wa matuku 15 a ngondo eu muitanu. Tudifilayi ne mioyo ne misuke yetu yonso kudi Mukalenga patudi tumutendelela mu muakulu wetu miaba yonso nuikalangana ku matengu anayi a buloba. Ngasa wa Tatu Nzambi bikala nenu mu dina dia Kilisto Mukalenge wetu. Eyo, bana ba Nzambi, ne disanka bua kupetana kabidi lelu bua tuetu kumutendela muakulu wetu. Tshiakabidi ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Dianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba, ndi muambi wa mishoni ya Presbyterian yakadi babikila ne APCM kala kwetu. Nunku tuakapunga bua tuetu kutendelela Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba kututuikalangana ku babende. Bua bana betu bonso ba mu Kilisto badi batangalaka matengu a malaba anayi bumvue diyi mianda mimpe ya Nzambi mu muakulu wabu. Bua mamanyisha tudi amu tusengelela bana betu bua se tutamba kunanga mudi bena France bamba ne aimer panudi nutangila bindidimbi ebi kutendelela kuetu nuibanya kudi bakuabo bualu eku kudi kutangalaja kua lumu luimpe kukuabu. A malu atuakadi nawu mudi tshilela tushiye ditunga dietu munda mua tshianza tshia Nzambi bua malu makole adiku. Tumanye mvita kayena mikese butudi nabu mbua kujuka bu masalayi a Mukalenge mu milombo, mu kuakula katuyi tupungila ne mu kusonsola kua bantu, bualu mudimu wa ekeleziya mene, mudimu wa ekeleziya kena ku bua kupendangana bambi ba Nzambi, kadi butudi nabu mbua kudimuisha. Mikoko ya Nzambi idi mututekele tuetu bu batangidi bua kubadimuisha, bualu bua bikale tuetu ekeleziya katuena tuyisha malu a mu tshikondo etshi, tutekemena anu malu a mu diulu. Mu diulu mmuaba utuaye udi bansantu bonso bakadi mena mafundibue mu mukanda bua bobu kuya. Kadi Nzambi wakutupa bitupa bia buloba, kupa bantu bitupa biabu. Nunku bua bualu ebu tudi tuakuila lelu. Mukelenge wetu anubeneshe miaba yonso nudi nuikalangana mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Kumpala kua tuetu kulomba Nzambi bua tshianza tshiandi tshikale kutudi ne bua kubala mukanda wa Nzambi, netuanji kuimba musambu wa bantu bonso udi 236. Musambu wa bantu bonso udi 236. Musambu udi wamba bua se, tubikayi bana betu, bualu misambu itudi tuimba misambu ya bansantu ba kale butudi nabu mbua kuimba ku tshikondo tshionso bua kutumbisha Nzambi. Nunku netuimbayi ne disanka. Bana betu tukolesha mioyo tudi mu masalayi tuluangane bietu Satana udi mubi udi netu tshiji Satana udi musue kutuleja malu andi makole onso ne dikenga diandi ena ne tudinanga tupidia idi diandi paluaye kututeya katumitabuje. Tukolesha mitshima Musungidi wetu udi mua kumupita udi pepi netu katutshinyi tubika Yesu udi konso udi utuipatshile malu mabi wonso. Katuena ne bukole tudi batekete Yesu mbukole bwetu netulwile mvita tumulonde kunyima katulondi muna yeye natupe moyo netu mutumbishe. Bana ba Nzambi, tuakutumbisha Nzambi ne musambu udi wamba bua ne tubikayi tudi bu masalayi masalayi a Yesu tukoleshayi mioyo. Nunku kumpala kua kubala mukanda wa Nzambi netulombe Nzambi bua nyuma atulombole, nyuma akangula mesu etu adi bitayitayi kayi kabidi amone bimpe, bualu bua tuleta tudi tukese, ne akangule mitshima ya aba badi batuteleja bua diyi dikuama dipeta muaba munda mua mitshima yabu. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi wetu, Mufuki wa diulu ne wa buloba, tudi kumpala kuebe katataka bu mutuakamana kupunga nebe bua kukutendelela dituku edi dia lumingu mu muakulu wetu mene. Wakapa bantu ne bantu ne miakulu yabo mu bitupa ne bitupa. Nunku tuetu tuakitabuja bua kukuashangana ne bana betu mu muakulu udibu batamba kumvua udi kauyi miakulu ya ba bende anyi ya matunga menyi. Nunku bua bualu ebu kangula mesu etu patuabala diyi diebe, kangula mitshima ya aba badi mua kumvua kabidi, bualu badi ne disanka bua kumvua lumu luimpe mu muakulu wetu. Mu dina dia Kristo tutukulomba, nyuma webe ikale netu atulombole. Tuakulomba nunku, amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi mu dipungila dikulukulu ne dipungila dipiadipia. Mu dipungila dikulukulu netubale mu mukanda wa Nehemiya mvese wandi chapitre muibidi mvese muibidi ne mvese muisatu tshianana. Pashishe netuye mu mukanda Lumu luimpe luakafundabu kudi Yona chapitre 13 verse 34 ne kudi 35. Tudi tubala mu dina dia Kilisto. Mu Nehemiya badi bamba nunku. Pashishe mukalenge wakangebeja ne, Udi ubungamina tshinyi bualu bua tshiena nkumona ne udi usama? Ebu kambualu bukuabo anu kunyingalala kua mutshima. Pashishe nakatamba kutshina bikole, nakambila mukelenge ne, Mukelenge ikale bia, mukelenge ikale biandi ne muoyo tshiendelele. Meme tshiena mua kubungama munyi? Bualu bua musoko udi nkita ya bankambua banyi udi mupawula, ne biibi biawu bidi bioshibue ne kapia. Meme tshiena mua kubungama munyi bualu bua musoko udi nkita ya bankambua banyi udi mupawula ne biibi biawu bidi bioshibue ne kapia? Edi ndi dia Nzambi. Tuyaye mu lumu luimpe luakafundabu kudi Yone chapitre 13 mvese 34 too ne kudi 35. Mu dina dia Kristo tudi tubala. Ndi nnuelela mukenji mupiamupia ne, nusuangane, nusuangane bu munakunusua. Bua bualu ebu bantu bonso nebamanye ne, nudi bayidi banyi, binuasuangana nunku. Ndi nnuelela mukenji mupiamupia ne, nusuangane, nusuangane bu munakanusua. Bua bualu ebu bantu bonso nebamanye ne, nudi bayidi banyi binuasuangana nunku. Mukanda wa lumu luimpe tuakuwangata mu bulongolodi bua ekeleziya, le calendrier liturgique. Nusuangane bu munakanusua, bua bualu ebu bantu nebamanye ne, nudi bayidi banyi. Nusuangane bu munakanusua. Kumpala kua kuanji kujingulula Diyi dia Nzambi, netuimbe kabidi musambu wa bonso udi nomba 114 Nzambi wetu malu mabi adi pa buloba. Nzambi wetu malu mabi adi pa buloba. Badi bimba mu tshingelesha, kadi tuetu netuimba muakulu wetu. Bana ba Nzambi, tuakumvua kuimba kua musambu Nzambi wetu, malu mabi adi pa buloba. Malu mabi adi pa buloba. Meme tshiena mua kubungama munyi bualu bua musoko udi nkita ya bankambua banyi udi mupawule ne biibi biawu bidi bioshibue ne kapia. Ndi nuelela mukenji mupiamupia, nusuangane, nusuangane bu munakanusua. Bua bualu ebu nebamanye ne nudi bayidi banyi binuasuangane. Ndi nuelela mukenji mupiamupia, nusuangane bu munakanusua. Bua bualu ebu bantu bonso nebamanye ne nudi bayidi banyi binuasuangana nunku. Bana ba Nzambi, tshiena-bualu tshitudi mua kukuata mu mikanda yonso ibidi mu mukanda wa Nehemiya ne mu lumu luimpe lua Yone. Diyi dietu didi diamba ne, dinanga dia bulaba buenu anyi dinanga dia ditunga dienu mbualu bua mu mashi. Mudi bena France bamba ne, l'amour de la patrie est une filiation en question. Dinanga dia ditunga dienu mbualu bua mu mashi. Bu munakuamba ne diyisha dietu dia lelu didi pa bualu bua kunanga buloba buenu, kunanga ditunga dienu, buloba buenu mbualu bua mu mashi. Kuikalangana kua bu muena ditunga mbualu bua mu mashi bua buloba buenu. Bana ba Nzambi, tudi tumona muaba patudi tumona Nehemiya wamba diyi ne, mundi tshiyi mua kubungama munyi? Meme tshiena mua kubungama munyi bualu bua musoko udi nkita ya bankambua banyi, udi mupawule ne bibi biawu bidi bioshibue ne kapia, musoko munyanguke, musoko mubutula, musoko mubutula kudi bena lukuna, musoko mubutula kudi bena mupongo, musoko mubutula kudi bena mitshima mibi. Meme Nehemiya mungapanga kunyingalala kubungamija mutshima wanyi munyi, nansha binikala ku babende? Kikayi tuakuamba ne dinanga dia ditunga dienu mbualu bua mu mashi. Nehemiya muikala kukuaba mu buloba bua Babulona mene, kadi anu bua lumu lua buloba buabo, mushindu wakadi nkita ne bibi bia musoko bionso bipawula, mutshima wandi kawakadi ne disanka. Nunku nakusua kuimanyina tshiakenzeja Nehemiya nunku, tshidibu babikila ne dinanga dia buloba buenu, dinanga dia ditunga dienu, ndiakamuenzeja nunku eu. L'amour de la patrie, une filiation en question. C'est un problème du sang. Bana ba Nzambi, Tuakuamba ne tuibanyangana nenu diyi edi, kakuena muntu udi kayi mumanye bualu budi bupita kuetu ku Kongo, bualu bua meme pandi ngamba bua kuyishangana nenu nunku, kukuatshishangana nenu misangu yonso, ndi ngamba bua malu adi apita kuetu. Tuafuanyikija bua kumona nansha bantu ba bikondo bia kale mu mukanda wa Nzambi mushindu wakadibu ne dinanga bua buloba bua bankambua babo, mushindu wakadibu ne dinanga mu bua musoko wabo. Malu adi bimfuanyikiji kutudi atusonsola mbua ne tuetu kabidi bena Kongo miaba yonso tudi tuikalangana Katuena mua kuikala ne disanka padi buloba bua bankambua betu bupawula kudi bena lukuna. Tudi tumona misangu ya bungi bantu ba bungi badi munda mua ditunga dietu. Nenumanye muana wa muena ditunga bualu udi unanga ditunga diabo. Kena mua kuenzela ditunga diabo bibi. Kena mua kuyila ditunga diabu tshitungu. Kena mua kushipa bana ba mu ditunga diabo. Mbua tshinyi? Mbua dinanga didi dikalangana munda mua mutshima, si dinanga dia mu mashi. Aujourd'hui, notre message porte sur l'amour de la patrie, une filiation en question. L'amour de la patrie, c'est filiation, cette filiation du sang. Kudi mishindu isatu ya kuikalangana bu muena ditunga, kuikala muena buloba anyi muena ditunga mu mashi, bualu bua tatu wanyi ne mamu wanyi mbena buloba ebu, muaba wakabalelabu muaba wakalela bankanunuinu babo, muaba wakalela bankambo babo bakuabo, muaba udi ba mashi anyi menemene. Nunku edi didi dinanga dia buloba anyi dia ditunga dienu, dinanga dia mu mashi. Kuikalangana muena buloba kuikalangana kabidi bu muena muntu. Misangu mikuabo tudi mua kumona dinanga dikala misangu mikuabo ditapulula anyi dia luseka kudi mamu anyi kudi tatu. Nunku ndi bianyi bua bualu ebu bu buena muntu, buloba budi buloba buetu mene. Kuikalangana muena ditunga mu kudiambika anyi adoption. Nunku bidi anu mishindu, kadi dinanga dia mu mashi didi dishilangana ne ebi bitupa bionso. Nefemi udi ubungama nunku bualu bua dinanga dia buloba bua bankambua bende diakadi dinanga dia mu mashi. Malu anga tudi tumona tufuanyikija nangananga kuetu kuakasi. Tudi tumona mushindu udi bena bididi benza bididi biabo. Mutshi muimpe netuumona ku mamuma awo. Bena buloba mene nenubamona ku mamuma awo. Kudi bifuanyikiji bia bungi bia mu mukanda wa Nzambi, netumona nansha bidibu bamba bua se Solomo udi bamamu ababidi mukuabu ne angatayi muana mene tumupande tuitshiki bitshikila tuboya tubipanga bonso kadi wakadi ne dinanga dia mu mashi udi wamba ne tumulekele mene se tuikale tumumona ne mesu Malu anga tudi tumona munkatshi mua bena bididi bakuabu badi benza bididi bia ne bitshikila tuboya ditunga imene dinyanguke bualu bua tupeshe bantu bena lukuna bafuma kukuabo bua kulabu kuangata malaba a bankambua betu. Nuenu batangile ne mesu binuamona bantu bu nanku, numanye ne bantu aba kambetu mbena lukuna mbalue bua kunyanga ditunga dia bankambua betu. Mu Mfualansa badi anu batuambile bimpe. D'où viendra l'énergie qui permettra à notre démocratie de s'appuyer sur le nécessaire dévouement au bien collectif? Comment renaîtra la confiance qui conjugue les différences entre les confrontants? L'appel à tous, les cris des citoyens, l'appel au pavoisement semble les cris d'une république qui sent se trahir les sources de l'engagement, tant la fierté citoyenne pousse péniblement dans les cours de nos écoles, dans les cœurs de nos citoyens. Dinanga dia ditunga, dinanga dia buloba bua bankambua. Nenudimone mene nansha kudi basungula betu, mushindu udibu benza mu kukokangana mu tshipangu tshinene, tshipangu tshitudi tubikila Assemblee nationale. Diba ditu tubikila le débat parlementaire dans l'Assemblée. Sont à l'image de notre propre cœur. Mushindu unudi numona basungula mushindu udibu bakula bakuile ditunga, nenumone ne bakuabu munkatshi muabu ka mbana ba mu mashi ba ditunga adi, bakuabu mbenyi, mbakuabu mbelo biabu bena ditunga bua buena muntu, bakuabu mbalo bena ditunga bu mikanda kabayi ne dinanga dilelela. Nunku butudi nabu tuetu ekeleziya mbua kuvuluija bantu bu nunku ku bikondo bionso. Nous pourrons toujours exhorter les citoyens à l'amour de la patrie, les encourager et l'exiger à aimer notre patrie. Ditunga dietu. Tuvulukayi bana ba Nzambi, Nzambi wakutupa bionso. Kukadi bidimu bikese bipite, muambi wa Nzambi munene wa kuyisha munkatshi mua balombodi ba mbulamatadi buule tente. Muambi wa Nzambi dina diende Kofo wakambila bantu misangu mikuabu bantu badi bapua muoyo, ubambile ne, Nzambi nalombe bia bungi kudi aba bakapeshabu bia bungi bikese kudi aba badi bapesha bikese. Nuenu bena Kongo bakanupa bia bungi, kadi numanye kabidi ne banulombe bualu bua kanuakamanya mua kubilama. Nuakalekela biya mu bianza bia bivi ne banyengi. Nuakalekela biya mu bianza bia bantu badi kabayi ne dinanga dia ditunga, bantu badi kabayi belangana meji mua kuela mikenji idi mua kudiundisha ne kudiundisha bantu ba Nzambi. Nuakasungula bantu bu nunku, kadi numanye bua ne nebalombe aba bakapabu bia bungi, nebabalombe bia bungi. Diyisha diakadi diyisha dia bualu bukole, diyisha dia mushinga mukole diakayisha muambi wa Nzambi Ekofu. Mukalenge amubeneshe. Amen. Nunku bena Kongo, bana betu, Dinanga dia ditunga dietu mbualu butudi nabu muaba eu. Muntu kayi udi mua kuamba ndi munanga ditunga dietu udiyila mu tshipangu, mu tshipangu, mu tshitungu to ne masalayi akaditshipa ku mbendele. Nuyile ditunga dienu mu tshipangu anyi mu tshitungu. Nuyile bukalenge wa ditunga udi banusunguile, udi banutumina kudi mukalenge. Muntu yonso udi ne tshikondo tshiandi. Etshi tshikondo ntshidi Nzambi mutume mukalenge wa ditunga. bua kulombolaye bana ba muena Kongo, kulongololaye amue malu akadi manyanguke bualu bua ditunga diakadi difue. Nunku disengelela dietu lelu ku diyi edi dituakubala, Yesu Kilisto udi wambila bayidi bandi wakumona ne bua ne malu onso kuikalawu malongame, bidi bikengela bantu bikale ne dinanga, dinanga dia mukuenu, dinanga dia mukalenge wenu, dinanga dia mbulamatadi, dinanga dia bantu bonso. Nunku nebamanye ne bantu aba mbena buloba ebu, nebamanye ne bantu aba mbayidi ba Kilisto mene. Nusuangane, eu mukenji mupiamupia. Kadi mukenji eu ulualu mupiamupia mushindu kayi? Mu mukenji dikumi mukenji eu udimu. Kadi mushindu kayi udi ulua kabidi mupiamupia kudi Yesu? Bualu udi ulua mupiamupia padi Yesu wamba ne, nusuangana bu munakanusua. Kadi kumpala badi bamba ne, sua mukuenu bu muudi mudisu. Apa Yesu udi wamba nusuangana bu munakanusu dinanga didi munda mua Kristo kutudi. Nunku dinanga edi tudileja bakuabo kabidi. Dinanga edi tudileje ditunga dietu, suanganayi bu munakanusua. Nunku butudi nabu mbua kusonsola bantu bua kunanga ditunga. Tudi tumona lelu bantu bakabenda batuamba bamba ne bena Kongo mudimu wabu nkudia ne kunua. Bena Kongo mudimu wabu nkukeba bakaji. Bena Kongo mudimu wabu kabena basue kuenza mudimu, tshidibu basue anu malu mapepele ne lulombo. Ebi mbitudi tumvua kadi tudi tubiamba. Mudimu wetu anyi mudimu wa bena Kongo bamba ne ngua kutungilangana bitungu. Tudi tumona babitunguila to ne mukalenge wa ditunga. Bonso buenzayi nansha buimpe babumona anu budi bubi. Muena tshididi mulelela kena manya mua kuyila ditunga diabu mu tshitungu. Muena tshididi mulelela kena manya mua kukina bana babo. Budiyi nabu mbua kuluangana mvita bua ne, ditunga diye kumpala, ditunga dimueneka ku bantu. Ki mudimu munene wa muena tshididi. Suanganayi bu munakanusua, eu mmukenji mupiamupia. Nunku tshiena-bualu tshietu tshia lelu tshidi anu bua ne, dinanga dia ditunga. Tshilejelu tshidi kudi Nehemiya, bualu bua yeye wakadi muana wa ditunga wa mu mashi mene. Lumu lua ditunga diabu diakamutonda. Bionso biakadi bipaula, nkuamba mudi bena France ne institution yonso, bitupa bionso bia mbulamatadi bia midimu biakadi binyanguke, bibutshilu bionso biakadi bitupu, bantu bakadi biba. Nunku mutshima wandi kawakadi ne disanka. Tuyayi tuibakulule ditunga dietu, reconstruction de notre patrie, notre nation. Edi ndi dituakadi nadi, ditukoleshe, ditusankishe mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tulualu kudi bualu wakutuyisha bua kutuvuluija ne kakuena dinanga didi ditamba dinanga dia ditunga anyi buloba bua bankambua. Bualu ebu bualu budi tshimfuanyikiji too ne kudi bena Isalele kabidi. Matunga a bungi tudi tumona bua buloba buabo badi babuluangina mvita, basua anu bua se tuikale ne ditalala. Tudi bamanye bimpe bua se tudi ne muaba mutulongoluele kulu, muaba au ngua bantu bonso badi bitabuje Kristo bu Mukalenge ne Musungidi wabu. Kadi dituku adi kandianzu kulua, butudi nabu tudi bindile. Kadi bua katataka patutshidi muinshi mua diulu ne diba, butudi nabu mbua kuakuila buloba bua bankambu, bualu bua Nzambi wakupa bantu ne bantu tshitupa tshia buloba buabu. Tuasakidila bua udi utuyisha nunku, bua tutambe kunanga ditunga dietu, katuenzedi ditunga bibi, tunange mulombodi wetu, mukalenge wa ditunga, tunange too ne mbulamatadi ne badi benzamu mudimu, tubalombele Nzambi bua ne badi ne mitshima ya kuiba balekele bualu ebu, badi ne mitshima ya kutunguila anyi kushipa ba bakuabo balekele bualu ebu, nyuma webe asonsole mitshima yabu. Tatu, tuasakidila. Tutulombele badi basama mu mpitadi, bana ba nshi, bantu banunu. Tulombela bambi ba Nzambi, tulombela basungula mene batu tubikila ne badepite. Misangu yonso tudi tuabatela mu milombu yetu mbua ne ukudimune mitshima yabu, bafikile kudi ku dienza dia malu malelela mu kuakula kuabu, kumueneka ku mesu kua bantu mbua ne badi bakuila ditunga. Tuasakidile Tatu bua udi utuyisha mu bikondo bidi biakane kabiyi biakane. Tulombele masalayi etu adi ku esete, ubapa bukole, umbushe mitshima mibi idi munkatshi mua bakuabo bua kuyila ditunga mu tshitungu, bobu bakamana kuditshipa kumpala kua mbelenda mbalanda kumpala kua mbelenda bua se netuenzele ditunga mudimu. Tuasakidila Tatu, itabuji dibenesha dietu. Katata kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena panakupidia wewe, Yehowa dibue dianyi, Yehowa ngabu wanyi.